Ale náš dobrý kamarát Ľubo Višňovský ti posiela jeden videoodkaz, tak myslím, že túto situáciu už iba počiarkne. Tak si poďme vypočuť a pozrieť, čo ti hovorí. Čeman, čau. No, počuje, potrebovala aj slovenská reper troška poradiť v presilovkách. Pamätáš, keď Andy Murray nakreslil presilovku a ty si postavil sa zlamanou slovenčinou, že nie, nie, takto sa nehraje. Zotrel si mu celú tabulu, nakreslil si svoj štýl presilovky a zrazu pozerali všetci na teba, že ak si to mohol dovoliť, tak to bola veľká vec. No, ale to si bol ty a rád na teba spomínam a Čeman, drž sa, nech sa ti darí. Ja ti poviem, že ja som toto nezažil, že by sa brankár zapájal do presilovkových meetingov, takže gratulujem to. Ako, vysvetli, ako k tomu prišlo. Ja si túto historku nepamatuju. Ale zase na druhou stranu musím říct, že já jsem měl takovou pohodu, že jsem neuměl prohrávat. Já bych udělal cokoliv v danou chvíli pro to, aby jsme vyhráli a prostě aby to utkání se zlomilo. Takže já jsem byl schopen, anebo tak nějak i pocitově udělat cokoliv, jenom aby jsme byli úspěšní. Takže mohlo se stát, že jsem tam nějaké úpravy v té přesilovce mohl udělat.